Hello guys, जों बर' फायलायखौ नायदि ini जों ketal vlog खायनो हानै iko aku oro talented singer actor rok tongbayo oro jagabo rok bini vlog so nugui manano जों ketal vlogs खायनो हानै hafar ketal borok ketal bai khlaiयै जों जुगालै फायलायखा Inarok joto no nai tong di khoroksa kha ang sini mung rwano sawo tamo bumung biang kamini oke norok baksa sini manano engke norok sikoloi vlogs no subscribe rok khlai tong jadi channel o ketal kabangma tongoi mano ani channel to sikon sajaja sikuba subscribe to kalian kabang matong ko hain bagai nok subscribe kalian tong jadi ko gai reng abo sam khata sema dog ba kahama kutabo gitar ba ako bay marang khable like and subscribe comment जों और tabuk shooting khailinai sini rasamung katal khorang katal baikhe ungnai tongo jotono sikoloi vlog sa hain hai lamsogo tini जों jotono makhang nugui mankhana tini chehara bu juda tini ni katal no vlogs ekdom different nga thangai tongo age ni vlogs rong sai tini tekisa juda borok bu katal jaga hafar bu katal tini belai no जों tamnai tongthoklaijak engke tini vlogs singkangke जों borok katal no जों puilano जों sini na laigrabo no borok ni bumung tamo engkha boro jaga ni engkha haino bagai phadi जों builano borok ni sini mung जों naina laigrano engke yang gitar tamnai rubu sabnai kerengbo bini khuktei nungna sasidi nini bung tamo nini kami tamo sikoloi vlogs nai tongna rongno nini sinung sai residi bola keto an bumung ga Thomas Deborma ani kami hingke Doirampara Golagati oke ang tau pori chomo Saint Xavier's High Secondary School Pathaliagat class 11 yang hingke an mung kha sunali tipra ge ani parang kha sulamura tai domo gang ang bu Saint Xavier Higher Secondary School pori tongo tulamura yang ke tulamura yang gangge Golagati elakani hingke hari जों tini boron khuktei borok khub rasabna kereng talented hingke boron khuktei जों puila sakang rasamung si khanai na laigrabon abuni pore जों kesar kisa masa borokno kok sungini leni ta borong rasamung puilano जों khanai na laigrano genorok tabu sini sikoloi vlogs nai tongnai rongno tamur rasamung khnarnai bor rasamung khnargana puila no kokrok song do ako kokri oke do rasam laigra sidi tok shabo thom ni biri thangai ki failia mashin sha chi nang fa yo thango ni maya nini bahai no motom shubai mokolo muti khai ya kare no thangna hinke tangi hamja kwano bakhano shubai na hinke tangi shiliya no
samung ba sung market khana to or samung sabuni samung kha Elizabeth Koloini Elizabeth Koloi ni ba ke ang mo Koloi ba sini ba Elizabeth Koloi ni samung no ka phaka ke nini khorang na je ang khana mani motewo nung jadu college rok seringjak da nini jadu college khub nung jadu college seringkangke mane nini belai ni jadu college ni kahamuan hin kha khayo jadu college rok seringjak da ni nokhungo background rok ke bur sabnai rok da tongtreng ani nana age pro jadu college rok kisara sabo heto nang surungjak ang bono haino nubine hai kisa try khaine ma haisina haino khonai ki ang asina abagaino kisa background hujak tono tong haisi bini nana agi jadu college resabna kereng engka haifano bo seringjak ya hani sawo seringjak ya phano si thuyo ganangba jino ganangba bin thane abo automatic phai dong engke belai no khana thok mini resabung nung kokgrogo kha khayo nung omno taibu taisa practice khaikangke belai no kaham ni manano engke resabung ni hafaro nung bofrun siminin thane wo haike mane khaba sai phaike interest phaike bofrun simi resabung ang age pro asal resap thaya means ani kaka to sinogon harmony rok dongo hingke ani nana kon gito rok khayo hingke ani kakono wase so resaman rok nugo hingke ba ang haino wase so khai try khaina ma sai nanga suk to ta torinya ko ang haino time pass khain bagi rok resaman se haino kitchen singer rok ni sama kata na do engke belai ni kaham bin no khungo bin kaka songo haino no khung harmony rok tongo tam resabo engke bini nana ni thegesi resabna kerengba tabuk bos kerengya phanase bo haike bini thaniwo bini khorango phai dong kha khayo future ning belaino kogrok ni resamungo ning sini jagai manano ga tabuk tai gesa tai tangsa khanana angke musung hai mar se khanana musung tongchu tai tangsa ning tam khanar nai sini ko sini sikolo blocks nai tong mai rok no cha ekabira resab nai ang hindi song ta da apa ang singan bo utang sorry half resab na कैसी तेरी खूबसूरती ना दिल कुछने ना छाओ कैसी तेरी खूबसूरती किसी थोड़ी दिखे ना पाओ कैसी तेरी खूबसूरती ना दिल कुछने ना छाओ कैसी तेरी खूबसूरती किसी थोड़ी दिखे ना पाओ बन लिया अपना पैगंबर कर लिया तू साथ समंदर फिर भी सूखा मन के अंदर क्यों रह गया कबीरा फकीरा आजा तुझको पुकारे तेरी परछाइयाँ engke jotonon hambai norok nai tongmani bagai जों sini bukuk sonal khukai khana laikha kok borok tangsa hindi tangsa ego omo just जों sengra drop funuk laigra drop si norok bahai ingjak baikha comment khailai salaidi engke bini boro jaga improve khaijana na boro jaga bo kaham resap kha norok bahai ingjak baikha sabaidi hege norok ni positive comment judi जों man khangke जों hain next hain katal resamung bai जों hain phailai pinai norok bin khuktui tam resamung rok khanana musung norok comment khlai bahani sawi mano engke hadi जों tinin blog जों mo asuk jara teikhana pailegra sibano norok no jara subscribe khlaya korok tini yang tulamorani tongo golagar tini tongo subscribe khlaya korok norok dakti subscribe khlai tonbaidi जों bwskang taibo kaham blogs khaina thangai tongo engke norok a blogs rok norok nugui manai engke jotonon hambai norok paithak jora nai tongmani bagai जों tini asuk jora khena जों pailegra sibano hain katal blogs o nuglai phinai jotonon hambai